for people for church. We don carry people document. We no release the out. We seize them. We put them for inside pot. And you, we wan throw sickness for you. Make you for the January watch night of New Year, say if you sleep, you no go wake up. Your children wey be say you never get, na we tie am, we carry them for, we tie them for that side. Nobody go get happiness for that place. Nobody go get happiness. Na the with fire wey be start dey see all my body, fire don enter our coven. Marriage, no marriage for that. Put the phone, put the phone for speaker. Put the phone for speaker. Let me see your face. The man, the man, the man. But put your phone for speaker. You say na you cut and say, na you cut and say when me never born. Put your phone for speaker. Let me see you. Na me cause am, na me cause am. I no fit lie you. But put the phone for speaker. Let me see your face. Na me cause am, abeg, no vex. Even the man of the man, he pick it. Na you cause am when me never fit. Na you cause am when me no born. Make you put the phone for speaker. Put your phone for video call. Your mama wey you even get sef, we wan even kill her for this December. We wan kill her. I no know wetin that man carry when dey shout fire. Wait o, you say una be don plan am say January my enemy go die. Abeg o, people money, abeg, I no wan die o. But make you wait, make you put the phone for speaker. Put am for speaker. Put am for video. Make I see your face. Everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about the girl wey come and talk say na she cause am wey Mommy Iyore no born pikin, you know. That video, I don really reason and reason and reason, and you understand, my people. Now I say make I do this short video, you know, about this girl wey come out, come talk say na him cause am wey Mommy Iyore no born pikin. Na wow. My people, make una still reason this matter with me o. Mommy Iyore na person wey I like, yeah, but if I see truth, I go still wan talk am, abeg. Person wey no know you before, no be your sister, no be your relative, una no know each other, wetin wan come make am come hold your womb make you no born pikin? That part, I no understand am. Abeg, make una wey dey do this pastor thing, say una dey do prayer, make una dey make people dey believe una o. Because if una dey do like this, people go dey, una members no be mumu. Una members no be mumu. But we come dey reason am say una dey take them for granted. E no good. You understand? Okay, somebody dey say Holy Ghost don hold am o. Say na the cause am wey Mommy Iyore no born pikin. Okay, Mommy Iyore tell us say he get belle. He say he get belle, and since wey dey talk tell us say he get belle, na this January she suppose even born the pikin now. Okay. Okay, does it mean say the belle now, this girl now, na don do something to take stop am? Abi me, I no understand. Because we still dey expect that pregnancy, January. Because I dey among of the people wey congratulate you. Ehen. So, okay, this girl now, na I see, I mean, no understand. I no understand. Because you tell us say you get belle, but sometimes I dey see some prayers wey you dey do, you dey say make dem pray for you, and make your womb carry baby. I dey wonder. I no come understand again. Maybe think say you get belle. This person wey confess now, you tell am say make put am for video call so that make you believe am. And she come fit still carry phone, person wey Holy Ghost hold, wey dey shout say no know wetin e dey do. You come fit put video for video call. Ha. The matter, e get how e be sha o. Ehen. I dey look at me, for me o, I dey look at like arrange sha. And the thing get how e be. E get how e be for eye. You understand? The thing get how e be. Nobody go believe, eh? Nobody. Nobody go believe this thing at all. Because person wey I no know before, go say na you my womb. Wait, why you wan hold my womb? Why? You offend am? Two of una don fair play. You just call, you say na the cause am wey you no born pikin. Ah, ah. And the funny part of it be say, una wey dey say una be Christian, so why una no dey see am for vision say somebody dey disturb una? Because you dey always pray for people, say make their own good. So why you no come see your own? So my people, when we dey reason things before we go dey do sometimes, really, make una still reason am with me. That video wey come out that day, nobody go believe. Nobody. Na be the thing. Nobody. Nobody go believe. E just be like say you just carry petrol, add join the one wey first dey ground. Abeg. My people, how una reason the matter? Una still reason am with me o. This one na my own opinion o. Me, I no believe. I no believe say na person. I dey look am like arrange. So my people, I will put the video down, make una see am by una sef. Make una still reason am with me, sha. Bye, everybody. For people for church, we don carry people document. We no release the act. We seize them. We put them for inside pot. And you, we wan throw sickness for you. Make you for the December, for the January, watch night of New Year. Say if you sleep, you no go wake up. Your children wey be say you never get, na we tie am, we carry them for, we tie them for that side. Nobody go get happiness for that place. Nobody go get happiness. Na the with fire wey be say I dey see all my body, fire don enter our coven. Marriage, no marriage for that. Put the phone for speaker. Put the phone for speaker. Let me see your face. The man, the man, the man. But put your phone for speaker. You say na you cause am say when me never born. Put your phone for speaker. Let me see you. Na me cause am, na me cause am. I no fit lie you. But put the phone for speaker. Let me see your face. Na me cause am, abeg, no vex. Even the man of the man, he pick it. Na you cause am when me never fit. Na you cause am when me no born. Make you put the phone for speaker. Put your phone for video call. Your mama wey you even get sef, we wan even kill her for this December. We wan kill her. I no know wetin that man carry wey dey shout fire. Wait o, you say una be don plan am say January my enemy go die. Abeg o, people money, abeg, I no wan die o. But make you wait, make you put the phone for speaker. Put am for speaker. Put am for video. Make I see your face. Abeg o, abeg, abeg. Abeg o, fire for my body o, abeg, abeg, abeg. I no know where na for this fire. Wait, you say na you cause am when me never born. You say na you hold my pikin. Na me cause am, I no go fit lie you. Na me cause am o. Na me cause am wey be say me you never born. But we don abeg, abeg. If na fit leave me, this 2020 you go carry your children. Abeg, abeg, abeg o. I no know the man o. Abeg me beg am o. Fire o, fire o, fire o. We say we no need marriage for that church o. We no need marriage o. We no need celebration o. We no need celebration o. We no need happiness o. Abeg o, abeg o. Any happiness for any church wey dey come, we dey hold am o. We dey hold am o. Hey, abeg, let me beg this man, abeg. Let me beg this man. I no wan die o. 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 We go release your children for you. We go give your children, you go born your children. Abeg, abeg. We no go kill you again. We no go kill you again. Abeg o. Make una help me beg. Make una tell this man make leave us o. Make leave me o. Hey, I wan do this Christmas o. I wan do this Christmas o. As my body dey do me so, I no sure say day go break me o. Abeg o. Abeg o. Abeg o. I say make I do my confession for you. Abeg, abeg, forgive me, abeg. Forgive me, abeg. Forgive me o. Forgive me o. Forgive me o. Forgive me o. We say we no need pregnant woman for that church o. No more pregnant woman for that church. Abeg, abeg o. Abeg o. Abeg o. Abeg o. Abeg o. Abeg o. We no need pregnant woman o. Abeg o. Abeg o. Even the pastor sef, the wife, I will say you no go get belle again. You no go born, you no go get children again. Abeg, abeg o, abeg o, abeg o. Hey, hey, fire o, fire o, fire o, fire o, fire o. Let me beg the man o. Let me beg that man. Let me beg that man. I no know wetin that man carry. Let me beg am. Let me beg am. Let me beg am. Abeg o, abeg o, abeg o, abeg o, abeg o. I no get stress again. Abeg, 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 abeg. Abeg, I no get stress again. I no get stress again. Abeg o, abeg o, abeg o, abeg o. I no. Èmi wo ká máa mi ẹ̀ bá gbọ̀n. I no know am before o. E don tey wey dey call me since.